All right, I got you. Yep. What the? Canal 13 pa nos ta mas cu un placer di por ta awe biba directo for di Trash by Ronchi despues di un siman super druk pa locual ta carnaval. Nos ta drenta un otro siman ya caba faltando tres siman pa locual ta carnaval 70 un temporada cu ta bayendo super lihe dus nos tin cu disfruta cada momento pa locual ta carnaval. Nos ta live awe for di Trash by Ronchi pa pa bo mira tur locual cu Trash by Ronchi ta ofrece den e temporada aki di carnaval. Nos ta yama Ronchi mes mesora. Bon nochi awe den den dje Ronchi un bia mas un honor y un placer di por ta awe for di Trash by Ronchi. Danki Zion, honor y placer ta di mi pa tin boso aki na Trash Store pa mustra Aruba, Bonaire y Corsou tur e latest looks nan cu Trash Store tin. Hopi bon, Ronchi kiko tur nos ta bay mira den nos mode show awe? Bon, nos ta purba partia den tres sections, dus nos tin bride boldness, dus hopi bright colors, despues nos tin denim and co, hopi jeans of tononan di jeans, y despues nos tin mane un tiki ethnic wilderness, cu ta mane tononan mas di desert y mas mane animal prints, call of the wild safari looks. Hopi bon, Ronchi, bo ta conoci pa bo t-shirtnan cu mensahenan riba dje aña aki te? No. No? No, aña aki mi no a hale. Dus mi sa cu aña pasa nos a puntra tambe, enton bo a bisa si, e aña aki si, pero mi no a hale. Dus nos ta wak si e Carnaval 71 si. Hopi bon ke men. Nos ta bai mira tres motor show awe. Yes, yes. Nos ta bai wak tres shows. Nos ta bai wak women's wear y men's wear di Trash Store. Hopi bon. E ora ei nos ta yama Pops. Bo bon bini tambe den e show awe. Yes, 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 yes. Wak, mi ta na shop, no? Mi ta bezig ta shop aki den Trash mientras Zion a habri show. Ama wak esaki el masha bunita mes e e jacket aki ta pa carnaval rumannan hopi bunita tin par di pañanan prendanan super bunita aki na Trash nos kier a yama bo bo nochi ya Zion a haci e introduccion pa nos di den dje pa nos ta mas cu un placer awe pa ta na nos cas ami ta considera aki mi cas nos cas Trash by Ronchi pasobra e nochi ta bay bira un anochi espectacular Pa locual ta trata den dje preparando pa un fin di siman grandi di carnaval ta cuminsa ya for di djabierna Kaiso y Groovy Soca, djasabra ta bira e Power Soca, djadomingo ta para di mucha. Mainta trempan Prome Minister di Aruba ta pasa e yabi na e figuranan di carnaval pa despues nos tin para di mucha. Ronchi a saluda bosnan tur caba y a priminti di ta bay tin un show super awesome pa tur hende. Kiko te moda, Ronchi? Kiko te moda? Papia ku mi. Wanta esaki, wanta esaki. Bo tin hopi bon wowo pa moda. Mi sa, mi sa, mi sa. Esaki ta un showpiece. Loke nos ta yama showpiece e ta e jacket di hilo of e thread jacket, multicolor. Ora mi a wak mi di esaki ta algo ku definitivamente Trash Store mester tin pasobra e ta papia perfectamente pa e temporada actual. Definitivamente. Pa ki okashon por bisti esaki? Bon, bo por bisti kasual ku jeans i un topio manera nos ta bai mustr'é djiski. Bo por bisti pa ta un tiki mas eclectic anochi ku bo por bisti manera un micro mini, un micro mini dress, un bodycon dress ku esaki ariba, ya, bo tin e look pulled off. Ora bo ta papia di micro mini, kiko bo ke men? Micro mini, ya, claro. Bo a cuminsa caba. Anochi, micro mini, a bodycon micro mini dress ta un bisti full na curpa y hopi cortico. Y hopi cortico, esey ta. No cortico cu bo ta mira Never Never Land, pero cortico. Nunca Never Never Land no mester ta bisto. No mester bisto, no, di niun hende. Esey no ta moda. No, esey no ta moda. Esey ta anti moda. Esey ta anti moda. Bo a scucha ey, Zion? Asina mes, ke men televidente, ya bo sa caba kico bo expect awe, live for di Trash by Ronchi, pasobra nos ta bay mira hopi cosnan great awe den nos prome motor show cu lo bin aki rato despues di nos break comercial, Pops. Ronchi, danki pa tin nos un bia mas Danki, aki nan. danki Ivo, danki Zion. Nos ta bay break! Keda cu nos! Prome motor show awe nochi aki for di Trash by Ronchi, nos ta bay mira moda, nos ta bay mira cosnan masha bunita mes awe nochi, habriendo e Zion, no falta mucho pa carnaval caba, no? Nos tin e paradanan ta cuminsa djadomingo awo, parada di mucha na playa, djadomingo otro siman parada na San Nicolas, y lighting parade ta bira e ora y djasabra nochi dia tres, y su siman siguiente. Don, nos a bisa awor in e intro, faltando menos cu tres siman pa nos bisa yo na Carnaval 70, la bay super lihe. Hopi lihe e siman aki tambe, nos tin un dia liber cu ta dia di Betico cu ta djaweps, ke mane siman lo pasa super mas lihe ainda. Nos ta bay break? Ban break, ora cu nos stay back, mas for di Trash by Ronchi. Carnival. Oh, is a part of Aruba. This is mi culture. Oh, let we celebrate. That's you. I just feel alive. Oh, oh, I got that lifestyle, I'm fierce as hell. That brand new top model, that husky fast throttle. Living it up, you know I don't even care. That I be turning heads, what all the kids said. 'Cause all I got is what I am, and I'm on fire. And what you want is what I am, baby, that's fine. Living it up, you know I don't even care. What all the kids said, I just feel alive. All right, I got you. Yep. What the? Who coming down for the party? Setar conectando, Setar conectando. Ta Carnaval 70, Aruba hende ta celebrando cultura. Setar conectando. We jamming in unity, celebrating 17. Setar conectando. Hula, hisa, mangalaira, move cubo. Da Cuba bira, da Setar monta mira. Setar, Setar. Jump up and say, Setar. Shake up your body. Setar, Setar, caminda. Setar conectando. Setar, sponsor oficial di Carnaval 70. Agua. Ey, increibel. Den mi mesun cas, nan ta bin horta mi corona. Bruh. Let them come. Siri, get me some booby traps. Wait a minute. A few moments later. Let them come. It's gonna be. Micro. Micro. Y awor, televidente, nos ta cla pa cuminsa cu e prome set di mode show Ronchi cu nos ta mira awor aki, un mix di hende homber, hende muhe. Si, corecto. Across the board, menswear, women's wear. Nos prome categoria awe nochi, nos yama bright boldness. Pasobra it's all about the print and the color. Ok, ban wak mesora e prome parti di mode show awe nochi. Nos ta cuminsa cu Hedrick, super nice, den un tropical print t-shirt. Pa hende homber, un tela hopi lightweight, hopi fresco. Y e true blue of a black blue jeans shorts. Nos tin un coleccion enorme di jeans shorts pa hende homber. Y sigur esaki ta un nice look pa e actividad nan carnavalesco di temporada. Yes, e tin un nice color, si. Danki, Hedrick. Pamela tambe bay den un multi-print, multicolor jumpsuit, un lycra-based look. Atrobe lightweight lycra, e season aki bo tambe tin lightweight hopi pasobra, hopi di actividad ta pafo den dia anochi, pero toch pasobra algo un tiki fresco y Pamela ta presenta e multitone jumpsuit aki pa Trash Store. Danki, Pamela. Hillary ta continua den e look, manera e jacket cu aki awor. Nos ta presentando e look aki cu e halter top y mi kier pone un tiki atencion riba e flare jeans. Nos tabatin bell bottoms antes, awor aki ta flare jeans, cu ta un fashion item cu ta moda ta trece back di tempo nan era 70 y Hillary ta presenta e look aki fabulosamente pa Trash Store. Danki, Hillary. Jordi ta continua den color, propuesta nan di color pa hende homber. E multicolor tropical print shirt aki, super nice y nos aki pa combina cu e red denim jeans. A short di jeans den cora, atrobe highlighting e elemento di color pa loke ta trata menswear 2024. Danki, Jordi. Kathleen tambe super nice den e fringe top, e bubblegum pink fringe top. Aki ta di un lightweight jersey. Mira e efecto, e detaye di e fleconan combina cu e jeans Bermuda. Bo por hunga hopi cu denim y bright colors e season aki. Danki, Kathleen. Janine ta bin gorgeous den e multi-print dress aki, un ruched dress di ariba te abou y e denim jacket. No ta falta ningun temporada di carnaval. Nos tin den medium blue, ma Janine tin bisti den deep blue y den un light wash. Nunca ta bay fo'i moda. Danki, Janine. Chris ta bin super nice den un one shoulder jersey dress. E fuchsia e black, un abstract print atrobe e asymmetry den e hemline di e bisti ta super nice. Y atrobe e un look cu bo pull off den dia, bo pull off anochi, un lightweight lycra based dress. Danki, Chris. Alviana ta bin bello den un brush stroke multi-tone jumpsuit, un halter jumpsuit den un lycra based fabric, un lightweight lycra based fabric, hopi fresh, hopi bunita y sigur un look cu lo captiva atencion e temporada aki. Danki, Alviana. Angelo ta bin den un ethnic, un multicolor ethnic print short sleeve shirt pa hende homber, super nice pa e season y nos aki pa combina cu e bright yellow jeans short, e tin su slashing, su ripping, tur efecto pa duna e pieza di moda un poco mas caracter. Y e short, juist, ta mas largo, pa roll it up tambe si bo kier. Danki, Angelo. Neki ta bin bello den e multicolor stripe dress, aki un one shoulder dress, atrobe un tela super liviano, un look sumamente flirty, e one shoulder multicolor dress aki, ta gewoon un stunner cu Trash Store ta presenta pa e season. Danki, Nikki. Teresa ta bin bello den a bubblegum pink e one shoulder top, atrobe mustrando un tiki skin, un poco flirty, y nos aki pa combina cu e denim Bermuda, e length di shorts nan aki un tiki mas largo, y nan no tin e ripping y slashing, pero si un look super chic pa daywear di temporada. Danki, Teresa. Brian den un super nice beige polo shirt pa hende homber. The polo tambe bin tambe tin su comeback e aña aki y nos aki pa combina cu e desert wash jeans shorts. Sigur atrobe un look, un pieza di jeans cu ta menos trata y no tin slashing y no tin ripping, pero si e ta keda super nice cu e polo shirt aki. Danki, Angelo. Danki, Brian. Nos tin Giza, Reina Juvenil di TOB y third runner-up di Reina Juvenil di Aruba su Carnaval 70 y Best Speech. No, y den mi opinion best dressed tambe, no, just kidding. Pero bella den un a multi-tone dress, full ruching. Awor nos tin full un discussion cu Diana Gisa y ami. Diana bisa bo tin bisti hilchi. Mi di, Gisa, con abo lo bisti dress aki di cu sneakers. Mi di, let's go for it. So e ta un trend. Y el a keda super nice. Danki, Gisa. Sharin ta finalisa e parti aki di show cu un bello piece, un multi-print, multi-tone maxi dress cu nos tin aki na Trash Store. E look aki ta simplemente breathtaking. E ta un bello dress y lo causa impacto na bo actividad na di temporada. Danki, Sharin, pa presenta esaki pa Trash Store. Awesome. Un coleccion mas bunita mes, evidente cu bo a caba di mira. Nos tin dos mas pa presenta awe nochi. E horario cu bo ta habri, Ronchi, y ta bon pa corda hende na riba boso website tambe. Sigur, nos ta habri di dialuna pa diasabra, di 10 or y mei pa 7 or di anochi non-stop. Y 24/7, bo shop the looks online, riba trashbyronchi.com. Fantastico. Danki, Ronchi. Danki, Ivo. Si bo gusta cualkier coleccion televidente cu bo a mira awe nochi, corda bon, no tin hopi di locual cu bo a wak. Kemen sali, cumpra esun di bo mes mesora. Aki na Trash by Ronchi, mañan mainta trempan nan ta habri, pa asina cu e fin di siman aki bo ta luci bunita cu un look espectacular di Trash by Ronchi. Mi ta pasa pa Zion, cu tin mas awe nochi, di den dje nos cinco bai cu algo di musica, algo di ambiente, ta Festival di Tumba di fin di siman, y Zion ta presenta e siguiente cancion. Danki, Pops. Manera cu Pops a menciona, tras di lomba, weekend cu a pasa, tabata Tumba Festival. Nos a bay cu e finalista number 1, cu ta Richard Tatu Kwan, cu su tumba Tras di Barricada. Ban cu ne di bia. Tadera, Masha ki biba ki i educa. Desde Macia pa sempre aprecia e folclor di mi terra tan stima. Está na rua virus tradição, e sempre a causa sensação. Su carnaval Puebla sinto un explosión, Aruba tembla, carga de emoción. 70 años largo para Canticaminda, anima tu grupo de una manera formal y total. Come hijo y bebé, no se falta nunca. A ver tu honor de esta Canticaminda para. Y nos ta back, televidente, bon nochi cu for di Trash. Mi tin hunto cu mi, Ivy di Cota y mi tin Asha di WEB Aruba NV, cu nos ta bay combersa ariba diferente campaña. Ivy ta conta nos un tiki di Cota, WEB tambe tin un campaña Cuida Bo Oido, den Carnaval 70 cu Gotito, kiermen nos tin un par di conversacion pa hiba cu e dos damanan bunita aki. Laga mi cuminsa cu Ivy. Ivy, bon nochi, bon saludos pa Aruba, con ta bayendo cu Cota? Bon nochi, televidentenan. Ata Cota un aña mas, manera nos sa, durante Carnaval, Cota ta un biaha mas consciente, pa asina trece y sigui concientisa e comunidad di cuido di oido. Bo ta na varios parada, corecto? Con ta bay cu esaki? Sigur, diadomingo ultimo, manera nos sa, e parada di fantasia. Nos tin nos damanan di Cota ariba caminda pa di dos biaha, paso ya caba nan tawata durante e parada di flambeu tambe, tin un par di damasnan, pero diadomingo, berdad, ora parada di mucha, nos damanan di Cota tawata ariba caminda y nos por bisa e demanda t'ey e muchanan mas cu tur ya caba ta pidi nan earplugs, pasobra na momento cu bo pasa nan ta bisa, "Oh, e musica ta duro." Anto ora nos di nos t'ey, nos t'ey, Cota t'ey y nos ta bisa no solamente pa muchanan, Ivo, pero sino pa hende grandinan tambe. Ora nos ta bisa nos hende grandi no, nos ta bende, nos ta pasa pa caminda, nan ta bisa nos no mester. Pero na momento cu e sonido duro pasa, e ora bo ta haya nan, "Ei, nos mester un earplugs." E ora nan p'esey nos ta bisa p'esey durante ultimo añanan, Cota tawata t'ey y nos lo t'ey durante tur e paradanan pa Carnaval 70 un biaha mas y nos tin cu bisa danki na WEB, kende pa ultimo 13 añanan a bini ta sponsor e earplugsnan pa mucha, cual cu ta hopi usabel, y tambe nos ta haya aña akinan All Safety, cu tambe a haci un donacion bunita pa e earplugs pa hende grandi cu e cabuyanan, y nos tin The Specialist tambe, kende a haci bunita donacion pa cu e campaña akinan. Kiermen, Ivo, poco poco nos ta wak mas ainda aña tras aña nos mensahe ta yega. Y esey ta e satisfaccion mas grandi cu nos tin, na unda cu e comunidad di Aruba ta birando mas consciente. Pasobra oido ta un so tin. Na momento cu bo perde, esey si bo no bisti un bril. Bo no bisti un algo na e orea, te ora bo haci un operacion grandi. Pero oido ta algo hopi, hopi importante di bo bida cu te na momento cu bo no haya daño na dje, bo no ta sinti. Pero p'esey Cota t'ey un biaha mas durante tur e carnavalnan presente. Oh, Ivy, bo mes a caba di bisa mensahe yega, bo ta sinti cu mensahe yega tambe. Pero bo ta trahando tambe, cu por ehempel, e bandanan, musica tin un cierto cantidad di decibel, mas berdad, bo ta parti earplugs, pero si tur aña e bandanan, e musica ta keda bira mas duro, mas duro, mas duro. Mi ta kere cu na cierto momento, esunnan cu no ta usa nan earplugs, nan orea, nan oido ta daña. Bo ta bezig riba e parti tambe? Sigur cu si. Ivo, mi ta totalmente di acuerdo cu bo y esey nos a bin un par di aña caba. Na unda cu nos a acerca gobierno e tempo nan mi ta corda ora mi ta presidente aña na 2017, 18, na unda cu nos a acerca gobierno y berdad nan a keda di analisa pa nos acerca e musiconan. So na Corsou nan tin un no e ta ley, pero nan a pasa un acuerdo na unda cu tur e bandanan prome cu nan sali, anto nan ta test e decibel. Nan ta midi e decibel di ora nan. Segun mi ta 110 nan a bisa e aña akinan, nos a scucha na noticia di Corsou, na unda cu prome cu nan sali nan ta test. Y hasta nan a menciona e aña akinan di bas. E basta na unda cu e musica ta trel bo curason. Cu tambe Corsou tin e aña akinan. Mi a comprende di e polisnan cu nan ta pidi cooperacion di e bandanan e aña akinan. Esey nos coleganan cu tabata riba caya siman akinan, nan a bisa e polisnan ta pasa y nan ta pidi e musiconan, e bandanan, tene cuenta cu e musica duro einan. Nos tin nos app, na unda cu bo por download e cantidad di decibel. Nos ta pidi 95, manera Glenn Rock ta duna su charla 95. Un 100, un 105. Ya 110 caba, paso nos ta bisa, demasiado duro, demasiado largo y demasiado cerca, ta motibonan pa bo perdida di oido. Kiermen e tres factornan, ta tres factor cu sigur bo tene cuenta cu nan. Imagina bo, bo tin 5 minuut para den e musica duro ey. Imagina bo 5 ora. Y caba na final, bo a hasi bo oido daño. Ke mene ora einan esei nos tin ku tene kuenta ku nele. I bèrdat Ivo danki pa e topiko kinan pa motibu ku nos ta pidi nos bandanan, nos musikonan tene kuenta i ban koperá ku kouta pasobra nos tei pa konsientisá pero mas nos no por hasi. Ban di mi, Asha Dongen di web Aruba NV cu ta sponsor manera Ivy bisa e earplugsnan aki ya pa varios aña caba. Asha, bosnan como compania ta mira importante pa donate e earplugsnan aki? Sigur sigur e ta importante. Manera Ivy a bisa awor ei, y si bo tin daño di oido, bo no por recuper'é. Dus p'esei nos a di pa di diestres aña caba, web ta sponsor mas cu 10,000 earplugs special pa mucha, pero banda di esei nos ta duna charla tambe hunto cu representantenan di Quota Club, hunto cu nos safety coordinator, señor Glenn Rock, Nan ta duna charla na klasnan seis di diferente skol pa konsientisá e muchanan ku nan tin ku bisti nan earplugs. I e aña aki ku Karnaval 70 nos a saka Gotito for di kashi anto pa e yuda konsientisá mayornan ku tabata chikitu tempu ku Gotito tabata en pa e papia ku nan awo pa nan yuda kuida oido di nan muchanan. Maske ku Gotito nunka bai fe moda no, semper el a keda na moda. Ma wak, ma wak boso jingle, mi ta pas'é tambe den mi programa. Anto ora bo wak Gotito bèrdat e trese bo nice rekuerdo no. Hopi bunito rekuerdo i e hendenan ta haña manera un nostalgia. Dus nos ta hasi eigenlijk uso di esei pa yuda konsientisá pa e bon kousa aki. Hopi bon. Apart di esei bosan tin algu otro ta hasiendo tambe? Sí, sí, korekto. Nos tin e tema eigenlijk di kontrolá bo karnaval. Esei bo por hasi ku oido, pero ku awa tambe. Anto lokual nos a bin kuné aña aki ta e collapsible water bottle nan ta yam'é, speshal pa tur e muchanan di gruponan di karnaval di mucha. Dus web ta parti nan gratis. Dus nos ta hasi un apelashon na tur grupo di karnaval di mucha ku no a reakshoná ainda, manda mi un WhatsApp na 594 4427. Anto yori tanten tin stock, Nos ta parti nan gratis. I esei tambe ta konta pa gruponan di karnaval di skolnan i tambe di por ta sentronan di bario òf en todo kaso pa muchanan nos ta duna nan gratis. Fantástiko, bo tende Aruba tur grupo di karnaval di mucha, sentro di bario ku tin grupo di mucha, skolnan ku ta hasiendo algu pa karnaval, parada di karnaval, web ta dunando esakinan gratis. Lokual bo tin ku hasi ta WhatsApp Asha manera ku e entrevista aki kaba na su number ku ta. 594 4427. 594 4427, WhatsApp mesora, tanten ku web tin den stock, esaki ta wòrdu duná na bo grupo di karnaval, pa asina aki bo ta pone e awa aki den nan i bo ta jump kuantu ku bo kier pero ku bo bòter di awa den man. Sí, i e tin un haak speshal ku bo por haak na bo karson òf na bo tas. Anto gruponan por pone nan jug riba e barwagen ku awa, anto yora e muchanan mes por bai yen'é. Dus e ta hopi práktiko pa bo keda hidratá durante karnaval. Fantástiko. 594 4427 WhatsApp mesora wenochi pa bo grupo di karnaval di mucha, grupo di skol di karnaval, sentro di bario, kualkier grupo di mucha, web ta partiendo e bòter di awanan ki ku ta masha masha handy pa bo pa bo yu, pa e muchanan, anto esaki ta un kontribushon di web tambe na e muchanan. Asha? Tanten tin stock. Laga nos bisa esey, tanten tin stock. Asha, masha masha danki un bia mas pa boso contribucion na na carnaval den e forma di earplugs awor aki cu e parti di awa. E ta masha importante pa companianan grandi manera bosnan asina aki yuda tambe na aporta na e salud di e hende. Sigur sigur. Y no comprende nos robes, no? No, nos no ta bisa no celebra carnaval, no. Celebr'é, pero controlá. Fantástico, celebr'é, pero controlá. Nada fei control. Ivy, m'a comprendé bo tin algo especial awe nochi. Sí, tambe awe nochi nos kier a yama un representante di Tele Aruba, esta Edric Young. Y den nomber di Cota nos kier a bisa Tele Aruba masha masha danki pa tur e añanan pa Tele Aruba tei pa cu Cota. Pasobra sin Telearuba e mensahe no ta yega eyfo. Den nomber di Quota un biaha mas hunto cu su miembronan nos kier haci entrega di un caha di shen earplugs pa asina tur e trahadonan cu ta subi caminda, esunnan cu ta den trailer, cu ta tur esunnan cu ta trai camara, asina nan por usa nan earplugs durante temporada di carnaval y asina sigui cuida e oido. Den Carnaval 70, cuida bo oido. So ta un so bo tin. Hopi danki di parti Telearuba, nos lo pone den bon uso. Sigur cu si. Tur clase di exito Danki. y danki un biaha mas na Telearuba Danki pa tur e Kouta. añanan. Danki Kouta. E speech ey Edric a dura dos siman pa trahe no? Prome cu el a bisa el a traine masha hopi mes. Danki den nomber di Telearuba. Dos siman. Danki Edric pa tuma esey y tur empleado ta masha gradici cu Kouta pa esey. Asha mi ke duna bo e ultimo oportunidad pa bo por repasa riba e campaña y duna bo mensahe na e comunidad. Ok, en berdad bo ta un lider di grupo di mucha di carnaval, sea ta di den parada of na scol of den centro di bario, manda mi un WhatsApp na sinku nuebe kuater, kuater kuater dos shete y tanten tin stock, nos ta parti e botternan aki gratis pa bosonan. Feliz Carnaval! Danki Asha. Di parti di Kouta tambe un felis y dushi Carnaval, cuidando boso oido. Asina cu boso wak e damanan bisti cu nos t-shirtnan di Kouta, dis bin cu un florin, e hende grandinan dos florin, pa asina boso por cumpra boso earplugs y contribui y cuida bo oido. Un dushi Carnaval! Fantastico, cu gotito den mi man aki, ta gotito aki, nos ta bay, e ta si ma ori para, mi purba lant'e, mi di nan mi pone, e ta gordito, gotito ta gordito. Nos ta bay pasa pa Zion cu tin mas di den dje awe nochi. Danki Pops, continuando cu mas awe for di Trash by Ronchi. Nos ta bay cu mas ambiente cu musica awe nochi, nos ta bay cu finalista number dos di weekend cu a pasa pa locual ta Tumba Festival, Jerwin Hernandez. Ora cu nos bini bek, seccion number dos pa locual ta Show di Moda. Jerwin Hernandez! Yes. Aruba boso tai! Mi ke wak boso tur trek kune mi kune aden ok. Aruba esaki ta pa bo. Si bo ta sinti un tiki malo mi ke bo lanta. Ta mi ta bo dokter tumba ta bin duna bo. Tene mi man laga mi kura bo. Awe mi te yuda bo. Eh, awe tumba ta bai kura bo. Alivia bo positivismo di kontagia bo. Mi pueblo. Si bo tin preocupacion na mente, si bo tin dolor na curason, ta un aña pa sinta warda riba mi, pa mi bolbe resona, trece alegria pa mi pueblo. Ta 70 aña y carnaval, nos a bin pa celebra, nos a bin pa festeha. Ban para kent un rato y pone atencion na nos salud mental. Chingar pa música di tumba, alegra mi, alivia bo di berdad. Chiste den mi man, laga mi cura bo, awe mi te yuda bo. Eh, awe tumba ta bai cura bo, alivia bo, positivismo di contagia bo, mi pueblo. Eh, awe. Tur hende canta cu mi, tumba te alivia bo. Tur hende canta cu mi, tumba ta bai cura bo. preocupacion. Cura mi te cura, cura mi te cura, cura mi te cura. Los drogado y disfruta bo bida. Ay, si bo no ta kere mi ta. Treco, treco, bin cu mi. Yega. Treco, treco, bin cu mi. Yega. Treco, treco, bin cu mi. Mi ta trek, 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 trek. Treco, treco, bin cu mi. Yega. Treco, treco, bin cu mi. Yega. Treco, treco, bin cu mi. Trek, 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 trek. Como bon arubiano mi kier laga bo. Mi ta inyecta bo cu mi tumba pa alegra bo. Curason. Batende. Cura mi te cura bo. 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 Tin solucion. Hey, pa bo dolor, pa bo preocupacion. Cura mi te cura bo. Cura mi te cura bo. Cura mi te cura bo. Y chikito mi kier brinda bo di disco. Esun mas principal, ta e salud mental. Y e carnaval mi atende bo. Hey, bo tin bo cita caba? Bo afspraak ta cla? Bo tin bo appointment caba? Awel, yega, yega, bin cura bo pia. Cura bo lomba, cura bo brasa. Cura bo cabes, awel, bin cura bo pia. Bin cura bo lomba, bin cura bo brasa. Ami ta bo doctor Tumba, ami tin e cura. Den carnaval 70, mi tin e solucion. Hey, pa bo dolor, pa bo preocupacion. Si cu mi tumba, y ta bo medicina. Bebe los drogado y disfruta bo bida. Bangune, turende canta cu mi. Ligar su chavo, ligar tendemo. Ay, si bo no ta kere mi ta. Yega, yega. Mi ta trek, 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 trek. Yega, yega. Mi ta trek, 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 trek. Eh, eh, awe, awe, tumba te cura bo. Ay, si bo no ta kere mi ta. Yega, yega. Mi ta trek, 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 trek. Yeah! Aruba danki! Yeah! Y nos back televidente cu e programa di carnaval cu ta Dengue Ronchi, nos ta cla pa mode show number 2. Yes, awor aki nos ta bay pa Denim and Company. Nos ta bay mira algun fashion looks, algun fashion options cu bo por mix and match cu jeans. Ban pa mode show number 2 di biaha. Si, nos ta cuminsa cu Hedrick, super nice, den un striped t-shirt, un long tee. Y si nos mira e jeans, e denim shorts, e ta totally deconstructed. Ta atrobe, bo mesa un look cu ta hopi presente den locual ta denim wear. Y e ta keda super casual pa e tempo aki, day or evening, un nice look, toned down colors, pa hende homber luci durante carnaval. Danki, Hedrick. Pamela ta bin bello den un denim corset. Esaki nos a caba di haya siman pasa na Trash Store. Y nos a kies pa combina e denim corset cu e camo skirt. E camo skirt ta super nice y atrobe abo. Esaki nan ta fashion separates, dus abo na cas por keda mix and match e pieces nan aki cu otro fashion items. Danki, Pamela. Nos denim dress, bello, bello Alviana ta den e freshest denim dress aki, un lightweight denim, pasobra e tela denim, ta locual nos ta traha jeans di dje, y e ta bin den diferente peso. Esun aki ta un peso liviano. Y Alviana ta lucia fabuloso pa Trash Store. Danki, Alviana. Jordi ta bin cu un color blocking tee, pa hende homber color blocking ta un hot trend 2024 y nos a combine cu e faded wash denim shorts. Atrobe un lengte mas largo di jeans shorts, pero den e ultra faded wash. Danki, Jordi. De rest ta bin gorgeous den un shirt dress. Shirt dress di aña pasa nos a mira fin di aña algun di nan den tendencianan, el a continua pa 2024 esaki den chambray, den un very light blue cu hints of red, all about the stripes, mix and match striping, hot trend pa e prome kwartaal di 2024. Danki, Teres. Hillary ta bin super nice den e wide-legged denim jeans cu e cropped camo top. Mostrando atrobe cu camo y denim ta super nice together. Y Hillary ta presenta e look aki pa Trash Store, algo bo un poco mas streetwear, un otro tendencia di moda pa 2024. Danki, Hillary. Chris ta bin bello den e denim overall shorts. Esaki nos a haya den e light wash y den un dark wash di locual ta jeans. Y Chris ta presenta esaki pa Trash Store, super cute. Nos tin esaki den 1, 2 y 3 extra large. Atrobe den e light wash y den un dark wash. Danki, Chris. Angelo ta bin den un otro color blocking shirt. Bo mira, asina bo mira diferente color, pero hopi pronuncia den un pieza di moda. Nos ta yama color blocking cu e jeans shorts cu no ta falta e carnaval aki. Sobre manera nos ta bisa tur aña, e masa mas grandi di carnaval ta esun di Trash by Ronchi tras di baricada. Danki, Angelo. Kathleen ta bin bello den un indigo blue cu tangerine floral print top off the shoulders, super cute top cu abo por bisti sea cu denim, bo por bisti cu khakis, bo por bisti cu skirt. E ta un multifunctional top, pa locual ta trata bo fashion styling e season aki cu e ripped and slashed slim fit deep blue denim jeans. Kathleen ta cla pa enjoy su temporada. Danki, Kathleen. Nikki ta bin super cute den e lighter wash overall denim shorts y nos a kies pa combina e look aki cu un lime top. Atrobe treciendo element of color den locual ta denim wear pa e temporada. Danki, Nikki. Brian, super nice den un tropical print shirt, tono di blauw. Manera nos a bisa na begin, Denim and Co. Y nos a combina cu e denim shorts, un faded wash, cu slashing y ripping, cu tur e treatments nan pa duna e pieza di jeans un poco mas caracter. Y Brian ta presenta e look aki awe pa Trash Store. Danki, Brian. Janine ta bin super cute den otro propuesta di shirt dress e gingham print combina cu striped. Anto, si nos mira e parti aki, e parti aki, esey nos ta yama gingham, manera bo shirt Zion. E print ey ta un gingham print y ta combina cu stripes dan shirt dresses den 1, 2 y 3 XL aki na Trash Store. Danki, Janine. Gisa ta bin super cute den hot pink y black, un touch of sequins, pasobra bo kier briya e temporada aki y ami ta in love cu e hot pink shorts aki cu Gisa ta presenta pa Trash Store. Super cute y super fresh, young, un look bo mesa mas fashiony casual. Danki, Gisa. Y Sharin ta finalisa e di dos fashion show di awe cu e ultra light faded wash denim jacket combina cu e boho multi-print top y su white jeans shorts. Nos a haya jeans blanco largo y jeans shorts pa hende muhe aki na Trash Store. Danki, Sharin. Hopi bon, Ronchi, esey ta mode show number 2. Nos a mira hopi denim den mode show number 2. Sigur, wak. Manera mi a bisa, bo mester purba bo fashion buying of bo fashion collection na Aruba seasonal. Aruba ta un mercado hopi seasonal. Nos ta den carnaval, hopi jeans, hopi shorts. Y esey ta locual nos ta presentando awe. Logicamente, store mes tin hopi otro fashion looks di gala, pa suits, nos ta weddings, pero nos a kies pa den dje y pa ta carnaval presenta denim pieces. Bon, Ronchi, invita tur televidente bin mañan mainta mes cumpra. Tur locual nan a caba di wak, kisas nan gusta un di denim shorts, jacket, bo por bin mañan mes cumpra aki na Trash by Ronchi. Si, mi ta invita Aruba henter, pasa serca nos, shop na Trash Store, nos ta habri di dialuna pa diasabra di 10 or pa 7 or non-stop y 24/7 riba trashbyronchi.com. Nos amigonan di Kòrsou i Bonaire, boso por order serka nos tambe. Permití mi saludá Denise Priest, kende ta nos number one customer di Kòrsou. Danki Denise pa semper order nos collection. Danki Roncho bia mas pa tin nos di den dje awe na Trash by Ronchi. Danki Zion. Nos ta bai ku break komersial televidente ora ku nos bini bek mas for di bo show di karnaval den dje. Carnival oh, is a part of Aruba. This is we culture. Oh, yeah, we celebrate. Gana 7500 na premio cu Banana Boat. Cumpra Banana Boat y participa pa gana un di e 5 premio nan na balor di 500 florin na supermarket voucher. Cumpra cualkier producto di Banana Boat na bo tienda favorito. Saca portret di bo recibo, manda nos e recibo cu bo nomber, adres y email na WhatsApp 593 3209. Ultimo dia pa participa ta djaranson, 14 di februari 2024. The official sun care protection of Aruba Carnival 70. Banana Boat. I just feel alive. Oh, oh, I got that lifestyle. I'm fierce as hell. That brand new top model, that husky fast throttle. Living it up, you know I don't even care. That I be turning heads, what all the kids said. 'Cause all I got is what I am, and I'm on fire. And what you want is what I am, baby, that's fine. Living it up, you know I don't even care. What all the kids said, I just feel Na RBC nos sa ku e papelnan ku bo mester hunga por kambia rápidamente. Sea e ta papel di un doño di kas, un mayor nobo, e chef-kok di awe, e bendedor di luna òf e chauffeur di e famia. Loke sea bida ta pidi bo pa bo ta, RBC ta un banko pa boso tur. Y nos ta bek despues di a mira un cantidad di moda awe nochi aki na Trash by Ronchi. Mi ta sinta cu otro dos dama bunita. Banda di mi kinan mi tin Amina y Rubiela di Fada cu awe ta aki cerca nos pa nos combersa un tiki di Amigo Didi. Bon nochi na bosan tur dos. Na mi cuminsa mesora cu Rubiela. Rubiela, bon nochi. Con ta bayendo cu boso campaña Amigo Didi cu ya bos tin un par di aña cune? Bon nochi Ivo, bon nochi tur televidente. Amigo Didi t'e. Carnaval 70 no ta un excepcion, al contrario esaki ta un di nos temporadanan unda nos ta focus mas ariba loke ta nos campaña di Amigo Didi. Nos ta hopi contento cu e aña aki nos ta forma parti di e carnaval. Ya nos tin varios gruponan cu ta join Amigo Didi. Dus bo lo bay mira esaki den durante paradanan, parada grandi vooral, pa asina concientisa tur e personanan cu ta bay den carnaval y tambe esunnan cu ta bay mira carnaval pa zorg pa nan tin nan Amigo Didi na final di parada. Kiko bos ta hasi durante karnaval? Yes, durante karnaval nos ta bai zorg pa nos moving billboard hopefully ta den parada, pero tambe tur e gruponan ta contribuyendo pa asina den nan screen esaki parece tambe. Uno ta pa e participantenan corda cu na final di parada zorg pa bo tin bo amigo Didi y Ku e kampaña aki eigenlijk ta pa kòrda bo di awó kaba pa bo busk'é. Pasobra amigu di di no ta e persona ku eigenlijk ta bai maneha bo influensia di alkohòl. Al kontrario esun ku ta yuda bo yega safe kas. Dus pa nos e ta asina importante pa di trempan ya di awor kaba bo buska bo amigu di di. Y eigenlijk, Ivo, esaki ta algo hopi bon, pasobra bo ta evita peliger pa bo mes y pa un otro. Nos no ta bisa bo no bebe nada. Al contrario, nos ta bisa bo si bo ta bay bebe, zorg pa bo tin bo amigo Didi. Awor, Rubiela, bosonan tin un par di aña ku e kampaña aki, par di aña ta konsientisá e komunidat di Aruba i tur aña nos ta mira ku ketu bai polis ta saka un kantidat di shofèr ku ta supla na e nivel di mas haltu pa lokual ta trata alkohòl. Kiko ta pasando? Yes, bo sa Ivo, heel toevallig nos a sinta algun temporada, algun tempo pasá ku e asosiashon di seguro i nan a geef nos an ku een derde di nos aksidentenan akinan na Aruba ta a kousa di personanan ku ta maneha bo influensia. Dus nos tin un problema hopi serio. P'esei tambe ta unda nos ta purba di keda saka videonan durante aña, keda papia di amigo Didi, pasobra mas nos papia di dje, serka mas hende e ta yega i asina einan e hende ta bira mas konsiente tambe pa buska su amigo Didi on time. Dus pa nos esei ta e parti importante, zòrg pa bo no maneha bou influensia. Amina, bo ta kere e buskamentu di amigo Didi ei ta difísil? E ta difísil pa bo haya un persona ku no ta dal drinks den karnaval ku ta bai kore pa bo? Òf e ta simplemente A ku mi nada no ta pasa ke men m'a bebe i tòg mi ta kore bai kas. Mi ta kere na e momento ei hopi bia ora bo ta bou di influensia di alkohòl e momento ei pa bo bo ta oke pa bo bo por kore outo pa bo por kore bon i mi ta kere e ta alabes tambe ku bo no mester tin un hende spesifik ku bo einan di biaha pero si ku por ta e no mester un hende serka e por ta un frens e por ta sea kualker persona ku bo por tin Ban di bo, einan ku por hiba bo kas, mi ta kere lo ta hopi mas fásil ku bo mes bai manehá. Manera mi kolega kaba di bisa ku e ora bo ta bai manehá bou influensia di alkohòl, bo bo ta pone bo bida na peliger i un otro hende tambe su bida na peliger. Dus e momento ei ounke bo ta sinti bo tòf, bo ta sinti bo ku bo por stür, ku bo ta kore stret pa bo e momento ei, pero no ta asina. Dus nos, p'esei nos di Amigo Didi, nos ta kere fuertemente den e kampaña aki ku Di zorg pa bo tin un persona bani bo ku lo por manehá e outo pa bo. Awor i nos a papia di e otro banda no, di e hendenan ku tòg ta wòrdu gará ku alkohòl den nan kurpa, pero mi tin sigur ku tin hopi hende tambe ku nos no sa di dje, pasobra bon por midié ku a skucha boso kampaña i a no a kore bou influensia. No, sigur. Mi ta sigur ku nos kampaña ta birando hopi mas grandi aña pa aña. Hopi hende sa di e kampaña aki. Bo ta skucha hopi amigo di di afó. E ta hopi konosí tambe pa esaki. Dus di nos banda nos ta hopi kontentu di djele. Mas hende nos keda haya e ta bira mihó pa nos mes i pa nos komunidat tambe. Rubiela, kiko lo bo konsehá, por ehèmpel, e hendenan ku ta difísil pa haya un amigo di di pasobra Nos nos tur sa, nos tur ta bai karnaval. I ora nos bai karnaval tur nos hendenan rònt di nos tambe ta dal drinks. Bo sa ke mi ke men? Kiko kiko ta e konseho ku lo bo por bisa e hendenan ku ta bai kuminsá djadumingu awor ta parada di mucha, e tres wikèntnan aki tur ta bira paradanan grandi, tantu di hende grandi komo di mucha. I mucha mi ke men, no ke muchanan ta bebe pero e hendenan na banda ku ta bai wak ta bebe. Dus. Ki konseho lo bo por tin e ora i kon pa nan hink'é den otro pa tòg tin un amigu Didi? Yes, bo sa Ivo, ami ta pens'é asina. Den mi seno di amistatnan tin un par di parada, no ta un parada so tin. Kis ken ta bira e amigu Didi di kada un parada. Por ta esei ta hasi un tiki mas fásil. E ora einan abo sa si parada di nòrt, abo mag dal dos, pero e ora einan ami por ehèmpel ta e amigu Didi. E nèks parada e ta bira omgekeerd. Ke men nos tin un par di parada mas den bo grupo di amistat purba di hasi esei. I mean bo pas'é den un wega fun, bo sa tira un dou a ken ta esun ku ta bira amigu Didi. Anto asina einan tur hende ta haya chèns di disfrutá, pero at the same time bo ta yega kas sano i salbo. Paso Ivo, na momento di un accident bo no por pidi sorry, no ta trece niun hende bek. Anto pa mi esaki ta hopi importante. Na momento cu e ta toca un famia, un hende cerca di bo, e ta haci hopi dolor. Dus please zorg pa boso busca boso amigo Didi. Tin algo cushinando pa amigo Didi. Ora ta so far nos lo anuncia esaki pa loke ta carnaval, paradanan. Dus Even un rato nos no mag di anunci'é, pero sí mi ta geef aan cu tin algo cushinando cu ta bay yuda esnan cu ta den parada. Pues kisas un bus cu ta hiba tur hende? Bo ta gusta, no? Amina, bo mensahe na e comunidad di Aruba cu ta mirando nos awor aki, so boso ta net na un momento cu ta tres fin di siman di parada, parada, parada. Kico ta e mensahe? Na sigur, mi mensahe di parti di fa, di parti amigo Didi ta cu ban ta consciente pa loke ta alcohol, no ta te tres ultimo simannan di carnaval no ban haci manera mundo ta caba, sea ta ban ta consciente y no maneha bao di influencia di alcohol, ban goza sanamente. Y zorg pa bo tin bo amigo Didi. Rubiela, bo mensahe? Yes. Zorg pa bo tin bo amigo Didi, busquele cerca un friend, un familiar, un bon amistad, anto asina nos tur ta yega cas sano y salvo. Rubiela y Amina, masha danki pa ta ei cu nos. Danki pa boso bon trabou cu boso ta haciendo di sigui concientisa e pueblo di Aruba pasobra mester di dje. Dus cada entrevista, cada biaha cu bo corda hende mi, si nos yuda un of nos yuda dos mes, nos a yuda hopi. Nos a kita dos hende for di caminda cu por a causa un accident grave. Danki na bosonan y hopi exito cu e campaña. Nos ta bay cu e siguiente tumba. Den fin di siman tawata tin e festival di tumba cu tawata un exito grandi pa smaak. Yen yen di hende. Nos ta bai ku Jonathan Tromp ku tambe ta un finalista. Anto Jonathan Tromp ta su nòmber di su tumba ta Nos ku nos kos. Ban mesora ku Jonathan Tromp. Nan a puntra mi ta kiko ta carnaval y ta kiko pa nos e ta nifica. Nan a pidi mi pa mi describié awor para kinan mi te cante. Carnaval te webi oro, Aruba su preti wowo, nos herencia, nos cultura, orguyo di nos Aruba. Carnaval ta alegria, elegancia y fantasia, cu ta uni henter un pueblo. Cu sanger carnavalesco e ambiente ta yama nan. Energia di carnaval. Puebla ta bo carnaval. Hey, awe nos a celebra. Aruba su preti woweta. Ay pa bida, pa bida. Den nos cas, ta nos cu nos. Nos cu nos Oye, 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 oye. Nos Zumba Festival. Aruba acompaña mi, awe nos ta bay. Junto den carnaval, pa pasa otro te final. Esta fiesta y pueblo ta, idea se hacía, nos crea yo, e alegría. Den 70, esta fiesta y nos pudo, Aruba carga nos cos, carga nos cos, engrandecernos carnaval. Oye. Hey, saboman y celebra, unos sacunos cos, awe dos abustrana, puta fiesta y puebleta. Aquí van a los a, allá van a andar, aquí van a los a, allá van a también. Ecos y chaqueta, danos me sin y vos y maboco, y saboman pa nos cargue, no cultura, no carnaval, de nos tumba, Tapardi nos cultura, de y nos aruba, y sentimento, una brota de nos pueblos, brasa bocó, carga nos co, nos co, carnaval de Aruba, te enseña nos co. Nos suma festival. Oye, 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 oye. Aruba acompaña mi. Buenos tabay. Junto de carnaval. Otro de final. De unión y hermandad. Mire fantasía. Nos crea yo. E alegría. Den 70. La fiesta y nos juntos. Aruba carganos cos. Brasa bocó. Engrandecernos carnaval. Thank you. Y nos bek televidente aki for di Trash by Ronchi hunto cu mi nos tin representantenan di Smaak, nos tin Geraldine y tambe Aaron cu tambe ta acompañando nos den e programa awe live for di Trash by Ronchi. Nos a bay conversa cu Geraldine, televidente, pa locual ta e fin di siman cu a pasa pa locual ta Carnaval. Geraldine, feliz anochi, bon bini den e programa. Ta tin un fin di siman basta druk pa locual ta Carnaval. Correctamente, bon nochi Zion, danki pa acepta nos un biaha mas den boso programa riba djaluna. Tur djaluna nos ta ey. Si, e fin di semana anterior bo ta hopi ocupa, hopi hectic, pero el a bay bon, el a bay super bon. Si mi pone bo resultadonan di tumba, mi ta kisa ma wak un corona ta cana rond di banda nan tambe. Wak un corona ta cana rond, si, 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 si. Pero berdad, el a bay hopi bon, tumba bay hopi bon. E ta na Balashi Beer Garden, nos a cuminsa pa un par di minuut despues di ocho or. Anto pa tur esnan cu ta puntrando nos, te lo a graba. Dus nan pensa como es bay live mi sa tur hende e style bay live pero te lo a graba y di berdad cu nos ta tin un anochi hopi exitoso no demasiado largo yena cu musica cu hopi hende y nos a schat un tiki mas hopi hende cu aña pasa toch e ta basta yen y contento bon ambiente. Asina mes nos por a mira un Balashi Beer Garden completamente yen. Corectamente y cu hopi ambiente. Dus esey mi ta bisa semper pa nos pa smaak e ambiente ta conta hopi y claro tur esnan cu a bishita nos y a support tambe e oficial di tumba. Si nos por bay pa e resultadonan mi por conta bo cu claro nos reina, prome reina di tumba di smaak ta worde corona a worde corona dus despues di diescinco aña cu nos tata tin un reina cu tata Nush awo ki nos tin un reina atrobe cu ta Gillian Wester anto el a gana tambe. Ku su kantika Baranka, e su mihó dus el a gana e premio tambe di mihó komposishon e kantika, e kompositor ta Raymond Kock, Ronnie Kock. Anto e mihó areglo tambe pa bai pa Baranka ku ta e areglista Danny Loefstop. Prome finalista un mesa e kuarta bate di semper ku ta Richard Tatu Quant a presenta Tras di Barikada. Ami ta encanta ora wak Tatu on stage pasobra semper e ta bai all the way y e cantica aki Tras di Baricada tambe a pega hopi duro pa tok e reaccion tambe dje publico. Tras di Baricada e compositor ta Richard Quant mes conhuntamente cu Gibi Doran. Tambe ta un bon conoci den area di tumba y areglista ta Zemio Jacobs. E best costume a bai pa Jerwin Hernandez cu ta tambe a cay como e di dos finalista y artista mas popular a bai pa Jillian tambe y e ganador di tumba loco Laga mi bai un rato riba Jerwin pa mi cabe duna informacion di Jerwin. Jerwin Hernandez a bai Doctor Tumba. Esei el a bai kuné. E komposishon tambe ta di Romy Kok i areglista tambe ta Danny Roestop. Nan a bai bo mes aki e grupo di amigo. Anto e ganadó e Tumba Loko ku a wòrdu presentá pa Tyson Cruz mi tabata ta hari. E Patty Camel, e komposishon ta Janiro Eisen i Rigel Isabella i areglo tambe ta Janiro Eisen i Rigel Isabella. Dus esei ta ta hopi bon tambe aseptá e Tumba Loko ei. E ta ta un close, un close contact nos bisa cu e parti di e famoso cantica di e webo, pero e e parti Camela bay cune. Anto djadumingo sa tin nos parada di fantasia, prome parada di fantasia despues di balonen cu e ley nobo cu a wordo pasa na binti binti un y a wordo reforsa awoki, reinforsa awoki na binti binti kuater, nos ta pone cu A pone ku nos mester a kambia e nòmber di Parada di Blas hasiel e Parada di Fantasia. I nos ta hopi agradesido di parti di smak, nos ta yama danki na tur e group leadersnan, na tur e e mayornan i esnan ku ta apoyá tambe tur e grupo di muchanan ku tòg por a hasi den un un tempu hopi korto e kambio di switch di di e balònnan pa bai den otro den e figuranan ku nan por a trese di plastic grandi ku a dòrna e kayanan di San Nicolas i di bèrdat e tabata hopi bunita i ku hopi mucha riba kaya. Dus un parada di un parada di fantasia ku participacion grandi di seis seis grupo i seis banda ku a kompañá e muchanan i ku a sali nèt na tempo I a yega un tiki despues di tempo, pero nos na e muchanan a gosa masha hopi mes. Hopi bon Geraldine, esei ta un tiki di recap di locual cu tabata carnaval e weekend cu a pasa, tabatin tumba y tambe parada di fantasia cu tabata tabata na San Nicolas. Nos ta bay di biaha y conversa cu Aaron cu ta bay pasa riba e schedule pa locual ta e siman aki pa carnaval. Aaron bonochi, bon bini den e programa, kico tur nos tin e siman aki pa locual ta carnaval? Un felis anochi na tur e televidentenan cu ta mira e programa den dje. Bonochi Zion. Si, prome cu tur cos danki pa tey awe cu nos hunto cu pa loke ta brinda informacion na comunidad pa loke ta e programa di carnaval pa e siman aki. E siman aki ta na unda cu djaranson. 24 januari tin e programa di Kaya Paden, ku ta organisá dor di Champagne Carnival Group den Renaissance Convention Center. Despues bo tin Dia di Betico ku programa no tin nada riba schedule di karnaval. Despues djasabra na unda ku nos tin parada di mucha di Nort, na unda ku ta kuminsá pa 2 or, ta terminá pa 6 or. Djadumingo mainta pa 10 or nos tin e traspaso di mando na bestuurskantoor, na unda ku ofisial nos principantenan ta risibí e yabi di Karnaval 70, i despues pa 1 or di atardi ta na unda ku tin e parada di mucha di Oranjestad, na unda ku ta konta ku seis grupo, ku ta sendo di Barrio Norte, TOB Kids, Empire Kids, Little Groovers, Don Flip Carnival Group i tambe Champagne Kids. Entonces, esei ta na unda ku ta e programa pa loke ta e siman aki ku ta bin, na unda ku nos ta invitá komunidat pa bin i sostené nos muchanan na nan parada na e weekend aki. Un weekend, un siman largo pa loke ta karnaval. Sigur ku si, i na unda ku nos tin ku gradisí sigur na loke ta nos partnernan ofisial di karnaval, na unda ku ta Setar, Banserio, ku ta un inisiativa di Aruba Tourism Authority, Guardian Group, CMB, Gobièrnu di Aruba, e Louvre Witec ku su Banana Boat i tambe na tur e otronan ku ta yuda hasi Karnaval 70 grandi. Hopi bon, Aaron, masha danki pa kompañá nos. Geraldine, manera semper, e mensahe final, mirando ku ta menos ku 3 siman falta pa Karnaval 70 terminá. Aña bisa countdown zijn. Awor ta countdown pa carnaval. Dus falta tiki pa nos yega na selebrashon mes grandi, grandi, grandi. Klaro, e mihó deseo di parti di SMAC pa e konmemorashon di Betico, esei nos no por lubidá, nos mester kòrda ku esei ta un dia pa nos respetá i pa nos konmemorá Betico Croes. I klaro, nos ta invitá boso manera awor ku a kaba tur aktividat di karnaval, be safe. Nos ta ku tin hopi kontrol, awor ku nos tin un veiligheidsplan in place kaminda ku lo tin kontrol di tur tipo, esei ku nos ta pidi komunidat kompleto pa kolaborá un ku otro, yuda otro, protehá otro i wak pa nos karnaval ta safe. Hopi bon. Un plaser pa tin boso di SMAC tur djaluna den e programa di Den Dje. Nos ta back, televidente, nos tin nos reina di tumba ku nos presente, pero promé ku esei, nos ta bai skucha tumba ganadó ku a gana e weekend ku a pasa. Ban kuné. Forza di carnaval, hacer comprobar, largo, un pueblo a celebrar. Forza di tumba, hacer comprobar, 52 años largo, nos pueblo a gozar, paso nos carnaval ta, nos tumba ta, Aruba ta, su hendenan. For di inisio di kreashon, Ser Supremo a traha mundu i riba un baranka. Aruba tin su kultura, nos ta respetá. E tin su arte i fantasia ku den parada ta reflehá. E tin su arte musikal i tumba ta un di nan. P'esei awe mi ta kina, p'asina demostrá ku tumba ta bibu. Si mi bira wak patras, tur esnan ku a karg'é, tantu a disfrutá. Awe mi ke reviva, kultivá i protehá, p'asina ku mi tumba kontinuá. Hacer demostrar, fuerza di surpasar, turbulencia, aguacero y mal tiempo. Forza di carnaval, hacer comprobar. Tumba 70 años largo, los pueblos a celebrar. Forza di tumba, hacer comprobar. Pa 52 años largo, los pueblos a gozar. Paso nos carnaval ta, tu ta, Aruba ta, y nos tumba. Nos tumba tu baranka. Tu baranka fuerte, duro, vivo. Nos tumba tu baranka. Pa 52 años Aruba baila. Y su ritmo contagioso nos acosa. Ay, nos vio atrás, nos veo a cantar, nos veo a gozar. Y awe mi ta sigui kuné. Ay, nos veo atrás, nos veo a cantar, nos veo a tocar. Y awe mi ta sigui kuné. Ami si n' ta tira piedra skonde man. No, no. Ami si ta para traha mi palabranan. Si, si. Nos tumba ta. Mustra mi e union, Cera bo mokete, mustra mi nos ta fuerte. Nos tur ta fuerte, nos tur ta fuerte, nos tur ta fuerte, nos tur ta fuerte. Historia demostra con fuerte nos ta, si nos core rond di Aruba, cua cuantu baranca, ey ta Casibari, pasa piedra plana, subi baranki, ayo, suai man y bisa yo. Suai bo man, suai bo man, suai bo man, suai bo man y bisa yo. Fuerte, fuerte, fuerte. Pa 52 aña Aruba baila. Y su ritmo contagioso nos acorda. Ay, nos otra, yo canto, y abuelita sigue Mi si un tira piedras con mi man. No, no. A mi cita para traer mi palabra nan. Sí, sí. Nos tu mata. Fuerte. Eta. Fuerte. Si nos tu mata. Fuerte. Eta. Fuerte. Mi pueblo confirma mi. Asegura. Mi pueblo confirma mi. Asegura. Ora mi mira público. Ay, goza tu. La mi un gana. Si prote. Ora bota bailar. Ora bota gozar. La mi un por salir. Si prote. Nos tumba sin ambiente. Nos tumba sin tabón. Nos tumba sin dushi. Nos tumba da campeón. La gami mira un. Barranca sólido. La gami mirador. Nos dos de unión. Virgen de Manalay. Mostra mi unión. Cera bobo que Mostra mi no está fuerte. Historia demostra con fuerte nos ha si nos corrieron de Aruba, Juan tu barranca, ella Casibari, pasa tierra plana, subi baranqui, ayo, suay man y bisayo, suay man, suay man, suay man, suay man y bisayo. ¿Y no está? ¡Fuerte! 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 A mi ciudad tira piedras con mi van. No, no. A mi cita para traer mi palabra nan. Sí, sí. Nos tumbata. Fuerte. Eta. Fuerte. Nos tumbata. Fuerte. Sí, eta. Fuerte. ¡Fuerte! ¡Ayo! Danki Aruba! Despues di mira tumba di Jelian, nos ta sinta hunto cu reina di tumba di Aruba su carnaval aki pa asina ki e saluda Aruba, cuminda tur hende. Despues di a mira un tremendo tumba, mi tin sigur televidente cu si ta prome biaha ba wak e por tabata tin den, pero riba video e ta diferente, bo ta bisa wow. Mescos cu mi na radio awe, Kie tumba? Un di e mihó tumbanan ku nos a skucha di e festival p'e último temponan aki, Jeliana a presentá kuné. E ta sinta banda di mi p'e saludá Aruba komo reina di tumba. Ante tabata konta mi ku el a sali fo'i hubenil ku korona, bai grandi, sali kuater lugá, tres lugá, dos lugá i awo korona. Ke men el a gara Kiko e sekreto ei ta, ruman? Un tin hende pa kita e korona e fin su kabes den e próksimo añanan. Jillian, kon bai? Bonochi. Bonochi, Ivo. Kon a bai? Bonochi, televidentenan. Kon a bai djasabra anochi? A bai super bon. E ta un feeling increibel. Ta ta tin dos rond. E prome rond a bai tremendo. Di dos rond tambe a bai mas miho ke e prome rond. Ke men nos a hasi nos best. Kontami un tiki di bo tumba mes. E tin un mensahe tambe den dje, right? Sigur, sigur. Eyden mi ta papia cu eigenlijk nos tumba ta un baranca, e ta fuerte y esey a worde demostra tambe con fuerte nos tumba ta door di e publico. E manera cu e publico a respalda, e manera cu e publico a asisti, dus nos tumba ta fuerte, e ta manera un baranca. Sí. Boso, boso, bo team cu ta traha e cancionnan, boso a focus riba esey tambe, riba e mensahe? Corecto, sigur. Mirando. tur loke of tur e desaroyonan rond di Festival di Tumba tabata net su cos pa hinca algo asina den otro. Anto no solamente esey pero m'a sinti no y m'a bisa na radio, m'a comprende bo ta purba yama mi pero ta dificil pa drenta, m'a bisa m'a sinti manera cu bosnan a mix e tumba di di An, mi no ke bisa antes, pero e tumba un tiki mas suave ke tumba agresivo. M'a bisa e korekto? Korekto, si, asina mes. Nos a purba di traha e tumba ku kontenido, dus ku na komienso e ta papia, e ta konta un storia i despues e ambiente pa bòlter e lugá, ban bisa asina. Si, si. Kon bo wak e públiko a biba ku bo? Wow, gewoon increibel. E parti cu mi tumba ta bisa zwaai bo man, ma wak full Balashi Beer Garden for di patras mi ta wak hende ta asina aki y tambe ora nan a anuncia e premionan, ora cu nan a anuncia Tattoo na prome lugar, nan a cuminsa grita Jillian! Ke men e ta ta gewoon amazing. Dushi feeling. Anto bo a conta mi cu Ta trabou duru tin ke men pa pa nos televidente i tur e kantantenan ku loke bai den futuro un ta algu ku bo por disi yega hasi mane bo proseso pa bo a gana e korona un tabata disi yega pa sali for di hubenil ku segun mi bo a gana korona kaba den hubenil pero bo a bin den grandi ku ta un otro ball game bo a sali di kuater luga bo a bisa mi? Korekto, mi a sali di kuater luga djai di tres djai dos aña pasá i e aña aki ku e korona dus Ta un trabou duru, e ta tuma su tempo, bo tin cu gara mane Ivo me ta bisa e malchi pa e ora bo ta den e ganadó. Awo, mi sa cu bo ta forma parti di Groove Masters y nos tur sa cu Groove Masters ta conoci pa ta un soca band, maske cu den fiesta boso ta toca tur cos, pero tumba mi nunca a scucha Groove Masters toca tumba, o por ta mi ta robes, abo splica mi, Kita i para awo den parada. Mi ta kere tur hende ta puntra nan mes paso Jelian ta forma parti di Groove Masters. Groove Masters ta bai tok'é? Ivo bo ta kla pa wak Ash Rock, Blackie, Tony kanta tumba? Prepara bo. Mi ta kla, mi ta kla. Ke ben, nan no tin otro choice di hasié. No, ma haya great ke inisiativa bin di nan mes. Jelian, Nos tin ku toka bo tumba. Ke men prepará, prepará bo. Wow, e lo bira bon riba kaminda. Boso ta riba kaminda bèk djasabra otro siman ku Light and Parade, korek? No, promé nos tin parada di mucha djadumingu awo. I sí, djei parada Light and Parade. Pa e grandi ta Light and Parade? Korekto. E ora boso ta lòs e djadumingu awo kaba òf Light and Parade? Light and Parade sigur, sí. Sí, sí, Light and Parade pa e grandinan. Pasobra e chikitonan boso nan ta focus riba e chikitonan. Korekto. Toevallig nos tin algun partisipante di e kompetensia ku di mucha. Nan ta ku nos, dus e ora nos ta focus riba nan i e ora lighting si Aruba prepara. Mi sa ken ta bo direktor musikal, ken ta bo direktor musikal? Mi tin Germaro ku Markis. Ok, Germaro ku Markis. Germaro ku Markis, ami ta para na Vondelland, banda di Kolegio Rubaninan. E tumba Tin ku zona den e pida ei ke men mi sa kon bosnan ta hinke den otro pa laga e pasobra mi ke skucha Groove Masters bati e tumba di Jelian den e pida unda mi ta para ayba nos pas'é pa mundu tende kon Groove Masters ta toka tumba e hopi great Jelian di berdad mi ta hopi kontento pa bo despues di diesinku aña un hende muhé ta bolbe gana Festival di Tumba di Aruba mi mi tin sigur ku awor aki boso tin un extra preshon pa bai wanta e korona ei na kas. Sigur ku si, i ya mi kompositor ku mi areglista ya ta bezig ta brainstorm pa wak kon nos ta mantené esaki, dus e ta bai bira, nos ta bai sigui. Bo tin bo tin hendenan ku bo ke yama danki? Sigur, sigur. Mi kere yama danki na Ronwin ku Danny ku ta mi winning team manera mi ta yama nan. Masha masha danki pa boso dedikashon i pasenshi. Tambe mi mayornan, mi famia, mi ruman hòmber, tur tur hende ku por a yuda, mi dancersnan, Esunnan ku a zòrg pa mi paña, Shanella, Ruth, masha masha danki. Tambe mi make up artist, Andreina di di Bono Beauty Studio ku ta make sure ku tur kaminda ku mi bai, mi ta up en top. I tambe ta ku mi e anochi pa retouch etc. Voor de rest, masha danki na tur ku por a yuda, e ta hopi apresiá. Hopi bon, masha danki na bo un bia mas pa bien. Anto Gillian di ku mi Ivo, mañan mi no ta yama. Mañan mi ta bin personal studio. Mi ta bin pa nos papia poko dje kos ki pasobra mi n'ta tira piedra skonde man. Ii chuche! Bis'é atrobe, bis'é atrobe. Ami si no ta tira piedra skonde man. Ii ii mañan si papia di dje. No pèrdè den programa, no pèrdè. Gillian di e ta seka mi den studio mañan na radio. Danki Gillian, éxito. Masha masha danki. Nos ta pasa mesora pa Zion ku tin mas di den dje. Danki pa e pase Pops. Continuando cu mas, nos ta bay cu un seccion di Make It by Lisa cu ta acompañando hunto tambe Nigel Hoek den e programa di Make It by Lisa. Ban cu ne ora cu nos bini bek, Motor Show number tres di Trash by Ronchi. Den tur kos ku bo pasa den ku bo krese, kual ki mensahe bo tin pa e hóbennan ku ta aspirá pa drenta e profeshonal, e mundu di músika? Wak, e ami, bèrdat mi ta ta tin mi tata komo komo ku mi a wak ta lanta kuné, pero djis kuminsá. Ke men, si bo ke hasi algu, wak awendia, si bo kier hasi un kop, bo ta haya resources, bo no ta hasta tin bia, bo no mester paga. Alright? Si bo kier drenta musico awe, musica awendia tur cos, bo por haya programanan gratis pa cuminsa. Bo ta, pero no keda sin cuminsa. Y e les di mas grandi cu ami tin, ta ta no warda. Ok, tempo ta bay, tempo ta e un cos cu nunca ta bay warda pa bo. Ke men no wara ora bo tin, mi no ta bisa ta impulsado, si bo ta grandi mes, cuminsa. Doesn't matter bo edad, pero no warda. Cuminsa, cana bo caminda, busca e resourcenan, si bo, bo, anos como producer, mayoria di nos ta willing pa na bo tips, yuda bo, guia bo unda bo mester bay, pero no keda sin cuminsa. Bunita. Den contexto Ingles, what's your legacy message for Aruba's 70 years of Carnival celebration? Alright. Let's enjoy it, live it, try to understand and live with what we as musicians are trying to to bring to you, to bring to the table and always Carnival is one of our things of Aruba. So let's enjoy it and let's embrace it. And make it memorable. Make it memorable. Yes. yes. Amazing, Nigel. Hopi danki. Mi ta asina contento. Bo tata, bo defunto tata, señor, si? Si, si. Y bo mama Shirley Hook, ta super proud. Mi ta proud di bo y mi ta sigur. And Fusion Family tambe, ofo, props. And mi ta sigur nos tin hopi mas di bo, di bo talento. Masha, no, sigur, sigur. Sigur, sigur. Thank you. Danki na abo pa e interview. Y ami ta wak ami ta esaki ta mi ta mi ta duna bo tambe un pabien. Danki. E e e algo asina e ta e ta laga nos sinti tambe ku bo sa nan nan ta wòri ku nos tambe. No, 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 Nos pero sa, no, e nos ta sa, e ta nos e sa. ta e ta hopi zuiver y pabien na bo tambe y Sosiga bay padilanti, no? Asina mes. Sí. Thank you. Y nos ta topa otro den carnaval, no? Yes. Esey tabata un seccion di Make It by Lisa hunto cu artista Saucy cu tambe a acompaña nos den e programa awe di Den Dje. Nos ta cla e ora y ronchi pa Modo Show number tres. Sí, sigur cu sí. Nos ta bay cuminsa awo cu e Saharian look. Ethnic, bo sa un tiki mix and match di diferente estilo. Manera Hedrick tin e super nice polo shirt aki, e print ta super nice y nos a combine cu e slim fit black denim jeans cu ta un must have den bo wardrobe pa bo mix and match cu diferente otro shirts, t-shirts y polo shirts. Danki Hedrick. Pamela ta bin gorgeous den retro, e retro skirt aki cu ta un patchwork di denim y eyelet, e tela blanco den e saya nos ta yama eyelet y nos ta combine cu e yellow leopard strapless top, un look bo mester hopi seventies, hopi bo por bisa free, e movement ey di the seventies sigur ta Tuma center stage pa women's fashions. Danki, Pamela. Hillary ta bin beyo den un abstract multi-tone dress. Am nos a kies pa mustra e propuesta aki pasobra e ta un lycra based dress. E ta beyo den e multi-colors nan y bo por bisa e fabric slashing pa mustra peekaboo skin den e look y e beyo slit di e bisti. Danki, Hillary. Jordi ta kontinuá den color blocking den lilac, peach i grey. Un super nice t-shirt pa hende hòmber kombiná ku e true blue denim jeans. E tono di jeans aki ta e tono original den lokual e tela denim ta bin i e tela denim ta lokual nos ta traha jeans di dje. Danki Jordi. Chris ta bin bello den un Saharian chic set, esaki ta un top cu un carson. Bello di Trash Store den un, dos y tres extra large. E ta ultra chic casual wear, un otro level di locual ta moda casual pa e temporada aki. Danki Hillary. Alviana ta bin bello den grass y e black hot shorts nan. Super cute e tono di berde aki pa 2024 nos yama grass y nos a kies pa combine cu black mustrando atrobe con solids por mix and match cu otro den locual ta trata fashion. Danki Alviana. Angelo ta bin super nice den lilac, navy y blanco. Atrobe mira e presencia di color blocking pa locual ta trata menswear e temporada aki cu e blue black denim shorts. Esaki no ta un short cu tin niun slashing ni ripping, niun special effects pa e cabayero cu kier algo un poco mas simpel. Danki Angelo. Kathleen ta bin bello den zebra, Saharian chic, safari chic, call it, wear it, love it. E ta un one shoulder sleeved asymmetrical hemline zebra dress cu Kathleen ta presenta awe pa Trash Store. Danki Kathleen. Neki ta bin bello den e fringe top. Ami ta encanta e fringe top aki. E ta un super nice jersey top y nos a kies pa combine cu e jeans, e bello jeans aki cu tin e slashing y e ripping, e tin su karakter, e tratadonan den e fabric denim. Super nice na Trash Store. Danki Nikki. Brian ta bin super nice cu un animal print tank top pa hende homber mustrando cu e Saharian look tambe t'ey pa menswear. Y nos a kies pa combine cu un totally deconstructed denim short jeans. Nos tin esakinan di size 28 te size 42, 44. Danki Brian. Janine Bello den un romper. Esaki nos tin den un, dos y tres XL. E ta un bello romper cu Janine ta presenta awe den un subtle leaf print riba un caramel background. Un bello look, super casual pero si semper chic. Danki Janine. Giza ta bin super nice den e shirt, e striped and denim shirt cu nos a kies pa combina cu e flare denim, mustrando atrobe denim on denim con nice e looks nan aki ta keda y atrobe bo ta casual pero bo ta collected. Bo no a cabi hasta pastechi y sali fo'i cas, bo ta casual chic. Danki Gisa. Sharin ta bin super nice den un Emilio Pucci print romper, un bello romper atrobe den tangerine, light blue, black and vanilla. Super cute cu ta gewoon losjes y freshes pa bo bay wak bo actividadnan di carnaval. Danki Sharin. Y te resta finalisa e parti di e fashion show cu un bello black background multi-tone top, super cute top y e jeans, e faded jeans cu ta un pieza super casual y super look. Manera mi a bisa awor y jeans ta traha di denim. Danki Therese. Ronchi, esey tabata mode show number 3. Ronchi, bia aki nos a mira un tiki mas manera animal print tanto den hende homber y hende muhe. Si, sigur cu si. Bo ta purba toch trece e fashion trends nan pa tanto hende muhe y hende homber y manera nos a mustra awe e bold brightness, despues nos a bay pa Denim and Company, despues nos a mustra un tiki ethnic looks, mustrando atrobe e versatilidad di estilo cu nos tin aki na Trash Store. Hopi bon televidente ke ben. Si bo gusta algo, bin mañana ainda mes ke nan ta Trash by Ronchi kumpr'é pasobra ke bo lusi tambe temporada aki di Carnaval. Sigur ku si. Nos staff ta kla pa yuda boso. Nos ta super amikal. Nos ta gusta atende hende ku nan estilonan. Dus boso pasa bishita nos. Hopi bon televidente. Nos ta bai ku un break komersial. Ora ku nos bini bek lo tin mas den e programa di Den Dje Bibo for di Trash by Ronchi. Carnival oh, is a part of Aruba. This is we culture. Oh, yeah, we celebrate. Gana 7500 na premio cu Banana Boat. Cumpra Banana Boat y participa pa gana un di e cinco premio nan na balor di 500 florin na supermarket voucher. Cumpra cualkier producto di Banana Boat na bo tienda favorito. Saca portret di bo recibo, manda nos e recibo cu bo nomber, adres y email na WhatsApp 593 32. 09. Ultimo dia pa participa ta djaranson, 14 di februari 2024. The official sun care protection of Aruba Carnival 70. Banana Boat. Na RBC nos sa ku e papelnan ku bo mester hunga por kambia rápidamente. Sea e ta papel di un doño di kas, un mayor nobo, e chef-kok di awe, e bendedor di luna òf e chauffeur di e famia. Loke sea bida ta pidi bo pa bo ta, RBC ta un banko pa boso tur. Carnaval 70, Botito ta bek! Let's go! Jump cu Botito, bula cu Botito, sak cu Botito, baila cu Botito. Muchanan cuida bo orea, bo mester di nan corda bisti earplugs pa Aruba. Quota Club, ay ay, bistié, ta bo orea cuid'é. Tene di Botito. Muchanan cuida bo orea. Bisa bo amigo, cuid'é, cuida oido, cuid'é, pa bo futuro, cuid'é. Web Aruba ke pidi bo pa huntu nos cuida e oido di nos muchanan. Y televidente sini tambe nos yega na parti final di otro great show. Nos a habri siman cu un nice show aki na Trash by Ronchi. Tawata tin mode show, moda. No ta keda nada otro pa nos invita bo pa yega aki nan cumpra tur locual cu bo a mira. For di e jeans cu tawata na moda na aña 70 mi kisaba bisa Ronchi, cu a bin bek na moda, tur locual cu bo a mira pa bo luci lighting parade, cualkier parada, djadomingo awo, cabayeronan poco short, super great y t-shirt cu tin aki na Trash. Ronchi, bo invitacion. Sí, mi ta invita Aruba henter, boso pasa cerca nos, bishita nos, nos ta full stock cu coleccion nobo, habri di djaluna pa djasabra di dies or pa shete or y 24/7 riba trashbyronchi dot com. Fantastico, danki Ronchi. Danki Ivo. Televidente, Zion, prome cu nos cera, nos kier a mustra nos televidente un barco cu ta para den waf na e momentonan aki, ke mesunnan cu ta wak mi, Bo por ainda sali ku bo outo bai wak. E ta un barku masha bunito mes. Ta su promé kòl na Aruba, ke ta su promé biahe ke ta na Aruba. E barku aki yama Valiant Lady. E ta operá dor di e kompania Virgin Voyages, ku a pone Aruba su nòmber asina grandi den lus na su balkoninan. Mi sa si bo a wak e, Zion? Si, nos a wak e. Tin, e tin, el a pone e Dos kurason, anto Aruba meimei koló kòrá ka keda masha bunito mes. Definitivamente, team di Telenoticia a gara e siguiente imagennan ku nos ta mira den pantaya. Un bista espektakular di e barku krusero aki ku ta n'e momentonan aki den waf. Manera ku mi a bisa e yama Valiant Lady. E ta operá dor di e kompania Virgin Voyages. E ta berdaderamente nan stima Aruba asina hopi. Hopi nice bista pa tur esunnan ku ainda kier pasa banda di waf. Pa wak y por admira esaki, saca potret paso e ta un nice nice recuerdo. Un ta tur biaha bo ta mira un bista asina aki den waf di Aruba ke men bo por sali fi cas unan cu por sali fi cas pasa tira un potret para eynan saca e potret ke barconan tin Aruba asina grandi na luz poni na e barco aki ta e prome biaha cu nan ta aki na Aruba ke men masha bunita Bista cu Telenoticia comparti imagennan cu nos di den dje y nos a cera nos edicion awe. Zion? Masha masha danki televidente pa compaña nos un bia mas den e programa di Carnaval den dje. Nos ta topa mañan na Radio Sincor, si no djaranson. Nos ta biba directo un bia mas cu den dje for di Nachico. Asina mes, pasa un feliz anochi, cuida curpa, Dios bendiciona bo ricamente, nos ta bek djaranson, nuebe or di anochi, den otro edicion di Den Dje y na radio nos ta 20 pa 6 mañan. Te mañan. Carnival, oh, is a part of Aruba. This is we culture. Oh, let we celebrate. Just you and me. Carnival 70. Let us jam in unity. The island of Carnival celebrating 70 years. Carnival 70, 70. Eh, eh, na Aruba tin ambiente. Carnaval. They put a drone in the sky. What what? Cause from the start to the finish, everything they finish. From the start to the finish, everything they finish. How we go bust, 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 bust. We go bust one on them. We go bust one on them. We go bust one on them. Bust, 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 bust. We go bust one on them. We go bust one on them. We go bust one on them. Again, Linde, one one. La máquina juega libre. Tell it. Some they are crazy, they probably right or mad. Just know I am a soldier. Pretending carnival, now start a revolution. A revolution. Now start a revolution. A revolution. You know why? Cause the richer, they getting richer. That is how it go. And the poor man gon' die so poor. That is how it go. Cause the richer, they getting richer. That is how it go. And the poor man gon' die so poor. This is Master Key. In 2024, we coming together. We going uptown. We going downtown. Boy. Uptown. Hey, Jubilee Band is playing. Down, down, down. We got them people singing. The music is big. Looking right behind the band. But now we feeling fine. That moment we gon' jam it behind. Them para the youth. We ready. In like a parade. We ready. Do me money straight. We ready. No matter where we go. Ey, increibel. Den mi mesun cas, nan ta bin horta mi corona. Bruh.